Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, meherbani añára dui zone bái. Te hári félailam, sual yián abar aijja tuli dóijjo. Te duibar óiye. Te ói hísabe añí kissú juab diyóre hotá onoré buz ditam sair. Añí baháisiyot uggwá Rohingya am pablik hísabe hotá gín añí hoóidde. Ín daste añí honó ARSAr uggwá top lidar otóba membar tarár honó hotá loiyóre hoóidde hotá noó. Kintu ehón zibá niki Arkanor mazé ham gorédde Rohingya Salvation Armyr lidar Hazrat Ataullah Muhammad Jununi sáb zettór mazé dóra foijjé, Bangladecót asé, ziyólor mazé. Tóile homadde beci cótkara 90 zon maincé íballa bóli dua gorér, súribolla sinta gorér. Tar baade bekkún íbar hotá hoór. Te hísabe one yó uggwá endilla muhibbe woton hísabe, nizor decór lidar hísabe uggwá hotá tuli diyóre aiccó. Te hísabe añí yó daste íbar uggwá hás dustó hísabe aiccílam, razdar hísabe yó aiccílam. Tokriban 4-5-6 bosór uáñti yó aiccílam, ham ó goijjílam. Te hísabe pablik hísabe añáttu hók asé, íbar sombonde kissú hotá hoibólla. Te hísabe añí onor monti kissú hotá rakír, acá gorí incállah one ar oinno báiyain ókkole fúnibo. Arkanor groundor mazé asé de Arkan Rohingya Salvation Armyr bani ar amir, commander in chief, Ataullah Abu Ammar Jununi amir sáb. Allar húkume nizor janor tahafuzor amanolla buli Allar hékmote amol loiyóre daste Bangladec ziyólor mazé ehón asé. Íbar mazé oinno kissú báiyain ó asé, kissú maiyafuain ó asé, fuain ó asé. Toi ítara hotá bekkún añí nohoitam sai, kintu Arkan Rohingya Salvation Armyr lidar Hazrat Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, íba ehón zettór mazé, ziyólor mazé, íbare súraibolla kucíc gorón beca beci zorurot, beca beci zorurot. Tóile ehóno añí zedún zani faijjí de hísabe Arkan Rohingya Salvation Armyr bortoman zimmadar Sheikh Burhan hoó de manúic íba loiyóre acting commander in chief yayi hísabe Khaled ar ítarar komitir torofottí ehóno daste Hazrat Abu Ammarore súraibolla endilla honó ekkán strong dabi dawa, statement, kucíc zahiri tour uore gorédde yián dahá no zar. Óit fare bútore bútore tará gorér. Tar baade iín to groundor mazé asé, tarátti, tará keéngorí goríbo yó, kintu tarátti homse hom uggúa alol elan Bangladec hókumotor adde pablikore dabi goríyore Hazrat Abu Ammar Jununire sári dibolla demand gorón foitto. Ítara no goillé yó kintu Bangladec refugee kemor mazé beca beci manúic ókkole, maiyafuain ókkole, fuain ókkole, morotfuain ókkole, koume bout muzahara yó goijjé, demand ó goijjé de yián alol elan fagiyé. Toi asolor mazé iín gorón foitto de, ARSAr ziín niki neta kola de, lidar kola de manúic ziín asé, tarátti fieldot lamiyóre openly gorón foitto. Ehón ARSAr añí zani de lidar hísabe zibá niki Londonor mazé asé de Muhammad Iliyas Aikabor, ar endilla Malaysia de Australia solafira gorí asé de Suzauddin bái, ar endilla zibá Australiar mazé knowledge, Islamic knowledge asé de añárar íba yó de Shobbir bái. Ar ere Amerikar mazé óile ziín niki denat bañt óire dase dabi goríyore táke, Moulana Ismail sáb, añárar Shobbir bái, Moulvi Usman, Denmarkor ódode Shobbir, Ar endilla Parvez tará. Endilla zetará niki Malaysiar mazé asé, nam dóra no zaibo, kiyólla tarár nam no dóribolla añáre request goijjé. Háñt ancto zon asé eçé, Central Committee-r manúic ókkol. Ítarattú lamiyóre ham yián gorón foittó. Kintu afsúsor sáte eén honó uggúa morotfua no dekílam de, aññí ARSA-r nomainda hísabe, ARSA-r commander in chief, ARSA-r leader, Háfez Attaullah Bommarore fúraibolla bóli Londonottú aiccí de, Australiattú aiccí de, oinno decóttu aiccí de, endilla hoiyóre dabi goríyore Bangladecór top most ukil ókkol loiyóre fúraibolla kucíc goríbar e himmot tarár bútore dehá no zar, no aiyó. E fusár loi añára bútore bútore ham gorí. Ar Háfez Attaullah Bommar jununire fúraibolla gura duniyar agamata thiañ uçér. Thiañ yó beci beci uçér. Allar rahamote. Te iín keéngorí ibín tarái zane, noóile honó talukar no. Kintu zaheri surotor mazé Arkanor eto boro uggúa leader, zibáre cótkara 80-90 zon maincé support goré, endilla uggúa leader ehón ziyólor mazé asé. Ibálla bóli Rohingyaye hom, Bangladeshi maincé beci mate aró. Hás gorí Islamponti jamaat ókkole yó beci mater. Satgaiya, Koksbazar, Dhakar, bout zone daste ódde de, e Háfez Attaullah Bommar jununire eri dibolla bortoman interim sorkar Doktor Yunusor hañsé apil goré, nalic goré diya asé. Kintu ARSA-ye e foijjonto honó ekkán kúllum kúlla awaz diyóre, dabi goríyore, endilla fúraibar honó kucíc goré de aññí yián no dekíyore. Ei ze ziín international leader banaiyé, Saudi Arabor mazé, Bangladecor mazé, Malaysiar mazé, Amerikar mazé, Australiar mazé, ítara daste beca beci héyanot hísabe dore. Aññí kiyóne ARSA-r manúicore goijjúm, ehón añáre dóriba laibo. Kiyólla tará to biccác no de ARSA ódiba hók jomaat, ARSA ódiba terrorist no. Tóile ARSA hók jomaat óde terrorist noóile matite dor enka forer. Aññí to bazate húd zettót ARSA-r mazé mehénot goijjí, zettót mazé no dore. Aññí Washington giyí, New York giyí, UN-or muúntu giyí, tar baade daste White House-or muúntu giyí, Times Square giyí, Abu Ammar Jununir fotore dhákot tuliyóre Abu Ammar zindabad hoiyóre daste aññí guzur guzuriyóre guri deháiyi, fare. Himmot goille bekkún fare. Zodi ARSA hóraf jomaat óito, añáre dóri gora felaito. Añáre to no dóre. Endilla aññí oinno báindoré dhak dilam, ei Cobbir, ei Usman, ei Molo Ismail, ar endilla zará zará asé, taráre aññí bout kucíc goijjílam. Kintu tará to inor mazé no aiyé. Te baharhal, furan hotá hoi laf nái. Te ehón asól hotár mazé aiyí. Arkanor groundor mazé hókor joddojohod gorédde, Rohingya koumor hók adde azadi, mulk milletolla joddojohod gorédde, filhal zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbar bani adde amir janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, añárar koumor córozontoro, conspiracy adde bútore asé de kissú maincór feiyoga loiyóre, íba daste Bangladeshi media hísabe, Bangladecor intelligence hísabe zana giyé de Rohingya íbare dóra diyé de. Yián beci afsusor hotá. Toi baki Allahu alam, Allah behétor zane, aññí to fura no zani. Kintu zettór mazé fattór tola hát foijjé, zettór mazé dóra fori giyé goi, dóri felaiyé. Tóile ehón íbare súraibolla torika yó asé, rasta yó asé. Kintu ín ítarattú goron foribó, zetará ín zane. Ín Bangladeshi ukilor duara ín no óibo. Bangladeshi ukilore guide gorí fare de endilla uggwá Rohingya neta uáñti toó foribó. Mesal ke tor uore, Malaysiattú dui tin zon asé, ín honó ezzon, yáto Iliyas, yáto Suzauddin, zetará asé, taráttu Bangladecót zaiyóre kucíc goron foittó. Tóile ekkán bála laitó. Te ab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire súraibolla sairgán torika asé. Ziyánor zoriya íba asanor sáte súri zaito fare. Kintu suri zadde torika kar, inore zane de manúic laibo. Bangladecor ukile kiccú no zane, zedún tiañ diba dogói. Bangladecor ukilore cíkai don foribo. Toi baade Bangladecor ukile navigation gorí háli faribo. Sairgán torika mazé duiyán torika añí no hoiyum. Kiyólla añáttu hono tará endilla help no kúziyo, añáttu hono mocuwara no sa. Bolke añár zorurot tará ehsas no goré. Halake Abu Ammar Jununor kesore foila cúrur mazé bouta dóriyoré añí duritam de, añí goittam de, añí hoitam de manúic íba. Kiyólla ARSA mazé endilla marfua no biya. Ibáye añí ARSAr lidar, añí ARSAr numainda, añí ARSAr safir, añí ARSAr ambassador, añí hoidiya. Endilla awaz diyoré hoibálla open air or mazé aijjó Rohingya ARSAt asé de lidar ókkolottí aijjó sinat bukor mazé himmot yián aijjó ítarattí nái. Hotá buijjó né? Halaki ítara zen citizen, añíyo citizen no né? Kiyótte permit asé, kiyótte work permit asé, kiyótte visa asé, kiyótte citizenship asé. Toi añáttu to asé. Kintu añí kiyólla goillám, tará kiyá no gorér buli hoilé, tará dhora. Ar ítara ARSA ódde íba hók jomat no. Hók jomat óile no dhoraito, añí no dhoraito kiyólla ARSA terrorist jomat no de yián añí zani de, tolla añí fight gorí faijjum de, tolla añí monti táiyore mati di. Tuáñra ARSAre zodi terrorist hoileyó, ARSA terrorist jomat no. Házaro dalail añár hátor mazé asé. Te bahár háile añár hotá hoi faida nai, añí zate, tará zate añár zorurot mehsus no goré, añí cupsap di giyói. Ehón lóti añí nizam óite ki, ehón foijjonto añí nizam óite hono wojá óile ki buli hoilé, ze tarattí ziyán gorón foribó, yián ítara no gorér, ze tarattí zendilla maton foribó, ítara endilla no mater, zendilla kucíc gorón foribó, endilla no gorér de tolla. Añí uggúa baáte matiyóre siya kuwalair honó faida nái. Kiyólla añí matilé mottor, e Muhiddunottú sóba abar forane mage dibo. Lidar óito saádde ARSAr, en hoibó. Hétolla buli zasse añí yó cupsap di ektiyar ói gorí táikki, añár bái Jolil zettó fusár loiyar, e hotá en hoitam saidde. Hotá buzó né? Tóile duiyán torika ziín añí zahir goijjúm yián óilde kanuni tour uore. Kiyólla Abu Ammar Jununire zettór mazé kourtor mazé tuillé íba kanunor matahát táigiyói. Zodi íbare sontrasi hísabe dóitto, tóile íba mani cupsap di rakíto, zeén niki añáre dóijjil, añí 8 bosór jelor mazé cupsap di accíl, honódin kourtot añáre no tulé. Zedin niyara de, zedin zaire deport gorá di Bangladecóttu Borma gosái diba lagi. Hotá buzó né? Tui tará to gosái no de, inti lamai di, inti tuli lo de riba, hoó de. Añáre yó endilla hoó de, thanna botti bulli lamai di, inti sábor diyatte tuli loi. Kiyólla Borma de Mogor hátor mazé honó Rohingya netare, lidarore hand over goitte de nái. No goribo ehóno. Te ehón añárar Abu Ammar Jununi sábotti, añárar Mahbubul Alom Minar, añárar ziba sambadik Rohingyalla hámica mati bái, hoiyé de hísabe añcthoán kes diyé. Añcthoán kes ín daste bekkún faní ói zaibói, zodi cúndor gorí ukil dóriyoré fight goillé. Ér ekkán kes táibo yían óilde ki buli hoilé, Bormattú Bangladecót de passport case, border case. Yíanor daste bicittú bici 3 mac ziyól de. Ei zonto íba already táki giyói. Toi hísabe kanun loiyóre de fight goillé, háttán zori zaibói, ekkán loiyóre daste íbare baiyato Borma gosái de fán gorí eri diba laibo border ottí. Zendilla Nobi Husén bái tarare eri diba laiye. Toi Arkan Rohingya Armyr Nobi Husén ore dóri 8 mac ziyólot raikkíl, tar bade eri diyé no niye. Toi íbare to kourtor mazé no tulé. Toi íbare zodi kourtot tuillé íba kanunor under ot táigiyói. Kanunor under ot táile kanun loiyóre fight gorí fare. Judge loi hotá hoibolla buli fight gorí fare. Yíanolla ukil dóron fore de eri. Toi ukil uggúa dóillam bála, tar bade ukil íbar muáti manúic tó no foribo né, guide goríbolla? Íba hon? Endilla manúic tar zodi dehá no za. Giyé de táit fare, sur gorí gorot de fare, kintu ín to zaheri no, ín zaheri goron foribo. Ín añí daste Abu Ammar Jununir daste suraibolla buli ARSAr nomainda hísabe añí daste ukil dóriyoré añí ere kucíc gorír Bangladecór mazé hotá yían kúliyoré hoi faron foribo. Kiyólla dhoron forer? Passport loiyóre zaiyóre, visa loi zaiyóre goron forer de jinis. Tóile endilla ekkán mehénnot zodi goillé, yían háttán kes dóri zaibói, kiyólla ín sobut nái de tolla. Sobut sára judge honódin faisala no dibo. Ar ziín niki háttán diyé, ín afuwa urinna hóbor. Hotá buzó né? Tóile ín zori zaibói, hísabe íba nili zaibói. Ar dui nomboror mazé ziyán torika accíl, yían Imran Hánolla zendilla niki gura duniyar agamattú sanda biya gorér, muzahara gorér, hók hísabe íbare eri dibálla, íbar fokké matér endilla. Gura duniyar kuna kuna asé de Rohingya ókkolottí, Saudi Arob, Malaysia, Bangladec, eçe oçe, sarimikká Bangladec tó goijjé gorér yían no. Tar baade oinno oinno zagar mazé yó íballa muzahara ókkol gorón foittó, íbare eri dibálla dabi gorón foittó. Ín gorí fare. Aññí za kessú goijjí, kintu aññí surka goijjí de no. Kintu aññí ódode State Department ottú permission loiyóre ARSAr fokké aññí uggúa muzahara goijjí, moire asé Washington DC Metropolitan State Department ottú aññí permission maiggí, tará añáre diyé hísabe aññí goijjí. Ehóno dile, ehóno goille, ehóno dibó ítara. Eçé honó baza nái. Democracy country. Gazalla Filistinor lói Yuhudi ókkol ade kafer ókkol gorédde no ni bái. Rohingyalla ki gorí no faittó, ARSAlla ki gorí no faittó. Aññí tó sailam de yían goríbolla buli. Ze ekkán ofis ehón Milwaukee mazé añára Rohingya Relief Foundation hoiyóre cúru goijjí. Yían tó asol mazé ARSAr zominor uorolla buli báffi de, e plan íba na. Ítara zettó añárar íba bad diyóre noiya maincé hátor mazé ham loiyaré añára sáriyoré ar dhila goijjí diri. Hotá buijjó ni? Ehóno rasta asé, kintu goríya nái. Toi duiyán torika loiyóre íba sóri zai faribó, kanuni tor uore international lawyer asé, international muzahamat goríyore zasé, íballa zodi awaz tulile, íbar kes hálka ói zaibói. Tóile yían zodi añára gorí dile Bangladec mazé Islamponti jomaat ókkole zetará mater, zetará Bangladec ókkole mater, tará yó bol faito. Kintu Rohingya nizam ói táke. Hotá buijjó ni? Te ei duiyán torika asé, ziyán loi íba nili zai faribó, yían aññí buzáitam sair. Ar zodi duiyán asé, yían aññí hoitó no sair, kiyólla ítar aññí honó mazé yían akolmondi yó no, honikka añáttu endilla idea no asé. Jobori torika yó duiyán asé. Ín onora buzó de hotá, keéngorí íbare niyalai diba laibo de. Gaza mazé keéngorí cúçar ítara. Hotá buijjó ni? Gaza mazé lidar ókkolore ítara ziyólottí niyalar, Umor Kaisa zai de manúic ókkolore ítara niyalar. Hotá buijjó ni? Tin dilla torika ibút asé, aññí hoitam no sair. Te baiththá hotá óile ki buli hoile, Abu Ammar Jununi ibá uggúa koumor hero. Oinno manúic aññí hoóir mari, kintu manúic íba nái dol óiye, manúic íba sóhi manúic íba hók manúic. Aññí nize hotá óiye de lof fai diyé, biyán hoitam sair. Ehón aññí dilottí ehtaram gorí, Rohingya koumor uggúa, ibá óilde bak, cér, hotá buijjó ni? Te yá golot manúicor hátot foriyóre, íbar torika kar ziyán asé yían ulot polot ói giyé goi. Te ehón tar kessú hoibar nái, sirif dua gorí faror, ar tiañ foicá di modot goríyore, uggúa lidar, duwá lidar zaiyóre, mani bála high levelor ukil dóriyoré fight gorí faror. Ín goríbolla kucíc goríle incállah, summa incállah nili zaibói. Nilibar beci asan torika asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí buli acá gorí. Onor bái Muhyiddin.